Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah dia, air jemuju, air minum herbal, obat yang selalu digunakan untuk berbagai macam penyakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Abah Safwan. Kemarin Abah Safwan sudah coba membuat video bagaimana membuat obat herbal air jemuju, yang mana air jemuju itu adalah berdasarkan hasil sulingan biji-biji jemuju dengan rempah-rempah yang lain. Hari ini Abah ingin memberikan sebuah contoh bagaimana air jemuju ini ya dikonsumsi. Untuk mengkonsumsi air jemuju itu tidak sulit, gampang dan mudah. Minumnya nggak perlu banyak, ini dia minumnya. Nah, jadi kalau minum ini cukup setengah loki, nggak sampai ini. Oke, kita coba minum. Minumnya ini langsung diteguk saja, tidak dirasakan di lidah lagi. Rasanya memang agak pedas-pedas sedikit, semacam sirih, tapi tak lama, paling 1 menit tak sampai udah hilang dia. Ya, ini cara minumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, rasanya pedar, tapi di tenggorokan dia enak. Abah Safwan ada batuk, jadi tadi malam minum ini, alhamdulillah batuknya selesai semua. Hari ini Abah ingin mengantar kepada pelanggan-pelanggan peminat air jemuju. Nanti kita lihat apa komentar daripada pelanggan peminat air jemuju yang sudah merasakannya. Demikian, ikutin langsung video Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik sahabat Abah Safwan, kita hari ini mengantar lagi jemuju kepada, ini jemuju mau kita antar kepada pelanggan yang sangat luar biasa. Kenapa? Bukan dari beliau saja, tapi dari orang tua dan atuknya pun dulu sudah kenal jemuju, sudah langganan jemuju. Ya, jadi ini betul-betul jemuju ini melegenda. Sekarang kita jumpain seorang sosok orang tua saya, ayah saya, sahabat saya, teman penyiaran saya. Beliau ini penyiar untuk di Kota Medan, khususnya di radio Trijaya FM, dulu Radio Sindo. Ini paling luar biasa pendengarnya, yang paling ditunggu-tunggu anak Medan. Ternyata pelanggan air jemuju. Oke, kita langsung saja ke Ayah Khalis. Ayah Khalis, ya. Ini pesanan air jemujunya. Terima kasih. Iya, sudah jadi lama pesan, hari ini baru dapat. Bicara tentang air jemuju ini, boleh dikatakan ini hari suatu kegembiraan. Oh ya? Karena sudah sangat lama menunggu tadi seperti dikatakan. Kapan diproduk lagi nih jemuju ini? Iya. Terus terang aja barangkali saya mengenal jemuju ini lebih kurang 100 tahun. 100 tahun, luar biasa. Dan saya yakin itu 100 tahun, pasti lebih bahkan. Karena saat ini saya kan sudah umur di atas 70. Saya belum lahir berarti? Pasti saya belum lahir sudah kenal jemuju? Pasti belum lahir, Bung Safwan. Jadi kalau saya katakan 100 tahun, tadi hitungannya, kalau saya mengenal ini sudah 70 tahun, berarti kan orang tua saya yang lebih dahulu, dia kan pasti menggunakan jemuju ini untuk bisa diberikan kepada kami, kan begitu. Nah, apa yang menjadi suatu jemuju ini, bahkan kalau ini merupakan satu kewajiban untuk disimpan. Kewajiban untuk disimpan karena sangat butuh. Iya. Ya. Ditanya tentang apa manfaatnya, sampai hari ini saya tidak tahu apa manfaatnya, tapi saya boleh cerita. Saya pernah pada usia-usia remaja mendapat penyakit angin duduk. Angin duduk? Ya, katanya angin duduk. Sehingga waktu saya mendapat serangan angin duduk, kan menyebut nama Allah saja sudah tak sanggup. Hanya separuh aja, al begitu aja, begitu asal sudah datang. Dan itu oleh orang tua dibawa ke dokter. Iya. Beberapa dokter, barangkali ada dan Hong Kong itu ada dokter yang terkenal, dokter Cina, dokter Nyo apa semua udah. Saya berobat sudah berapa kali, tapi tak sempurna juga. Akhirnya orang tua memberikan saya ini air jemuju ini, ya untuk saya minum. Memang rasanya kan kalau untuk orang yang belum biasa atau merasakan bahwa itu bukan obat, itu akan menolak. Ya karena agak getir ya. Agak getir di lidah. Tapi tak lama itu kan? Tak lama. 1 menit paling. Wanginya itu yang barangkali yang membuat Nah, setelah saya minum itu, alhamdulillahnya ya mungkin
mungkin berkat Jemuju ini ada pertolongan Allah Maha Kuasa, ya kan begitu. Akhirnya memang ternyata bersih semuanya air penyakit yang tadi ini. Nah, kemudian pengalaman, kalau saya dulu kan sering Medan, Bandung, Jakarta, jalan darat kan begitu ya, masih muda lah pula, masih kuat badan itu kan. Tapi begitu kuatnya, tetap kami sediakan ini di mobil 1 botol. Begitu di mana parkir atau lagi di perjalanan, tetap minum 1 sloki. Ya, kalau dulu kan pakai sendok kan, tapi saya pakai 3 sendok makan, tapi kita pakai sloki. Bahkan kadang-kadang setengah gelas pun lagi. Dan itu bukan saya saja, semua keponakan apa yang semua ada keluarga dalam mobil. Semua. Karena itu sudah merupakan suatu minuman favorit nih. Boleh digantikan seperti limun jadinya. Oh ya? Itu tapi saya dengar sampai dikirim ke Bandung juga. Sampai hari ini. Sampai hari ini sepanjang produksi ini ada, tetap mesti ada. Bahkan waktu saya kuliah di Jogja dulu, selalu minta kiriman dari orang tua tuh tetap menyediakan ini di rumah. Kuliah di Jogja, pingin juga air Jemuju. Ya, itu terjadi tahun 63 kan 63. Begitu. Jadi berarti sudah berapa puluh tahun lalu. Itu maka saya katakan saya mengenal ini sudah 100 tahun. Lebih kurang 100 tahun. Ya. Dan kami, dan bukan saya aja, barangkali kawan-kawan yang kebetulan saya berikan ini, mereka merasa butuh juga terhadap Jemuju ini. Setiap pulang kuliah atau mereka ke malam, selalu mengatakan masih ada Jemujunya. Begitu. Kalau di kita Tuan Syekh menyarankan orang yang kena batu karang, batu ginjal. Oh begitu ya. Nah, batu ginjal inilah. Kemudian orang-orang yang habis melahirkan, itu di perut dalamnya banyak yang luka karena habis melahirkan. Dia minum ini selama 40 hari. Tapi saya begini heran, Bung Safwan. 100 tahun saya minum, tapi saya tak tahu terbuat daripada apa ini kan begitu ya. Mungkin Bung Safwan yang sebagai turunan ya, artinya turunan keempat lah ini udah. Turunan keempat ya yang melaksanakan ini. Tentu ada benda yang dijadikan sebagai bahan dasar pembuatan Jemuju ini. Jadi bahan dasarnya datangnya kalau nggak dari India, dari Malaysia. Kemudian campurannya itu ada dari Saudi Arabia. Kemudian sebagian rempah-rempah yang ada di Indonesia ini. Itulah dicampur, direndam, kemudian disuling. Disuling. Jadi makanya pada saat masaknya itu mulai dari azan subuh pertama itu sudah siap untuk diinin. Selesainya sholat tahajud malam. Jadi begitu masuk tahajud jam 1, jam 2, disitulah selesainya masak itu. Ya, saya bayangkan ya kalau memang dengan namanya suling ya, itu pasti makan proses waktu yang cukup lama ya. Dapatnya cuma 25 ke 30 botol. Ya, proses waktu yang lama, pasti manfaatnya juga pasti bagus kan begitu ya. Nah, kalau kita kaitkan dengan suasana sekarang Covid ini, saya juga barangkali menyarankan, memberikan rekomen ya, untuk bisa menggunakan Jemuju ini. Tadi kalau Pak Safwan mengatakan bahwasanya ini bagus untuk batu karang, justru saya merasakan bahwasanya ini bagus untuk paru-paru, membersihkan paru-paru. Karena dia untuk penyakit asma, kemudian batuk, paru-paru, inilah obatnya. Itu makanya kalau kita sarankan juga barangkali ini salah satu alternatif untuk bisa kita gunakan dalam obat-obatan non medis artinya herbal yang bisa kita gunakan untuk Covid ini barangkali mungkin. Jadi air Jemuju ini boleh diminum bersamaan dengan obat dokter. Boleh diminum. Boleh, dia tidak masalah. Tidak punya komplikasi apa-apa. Jadi orang-orang yang kena Covid, yang batuknya nggak mau berhenti, kemudian sesak napas, boleh dicoba ini Jemuju. Insya Allah. Coba bayangkan kalau sekiranya dikatakan apa sebab saya berani memberikan satu rekomendasi ya. 100 tahun itu bukan waktu yang singkat. Jadi penggunaan ini kan boleh dikatakan barangkali kalaupun stop kami mungkin 1 tahun kan begitu. Tapi yang 99 tahun ini kan kami minumin dan tidak punya dampak apa-apa. Boleh dikatakan kalau memang ini obat jadi panjang umur juga bisa jadi juga ya. Insyaallah. Karena ini kan membawakan kesehatan. Apa sebab saya katakan demikian? Orang tua saya berpulang di atas umur 100 lebih. 100 tahun lebih. Masya Allah, alhamdulillah keluarga-keluarga semua rata-rata 90, 80 umurnya. Semua adalah orang yang minum konsumsi. Jadi keluarga kita, keturunan Syekh Mahmud Hayat yang membuat obat ini,
itu rata-rata anak-anaknya ada yang berumur 109 tahun. Betul. Baru kemarin meninggal, Jawahir di Solo. Ya. Ada yang tinggal di Bandung, Ya. itu berumur 93. Betul. Ada lagi ADN-nya, itu ada di Jakarta, berumur 90. Ya. Jadi rata-rata memang insya Allah panjang umur semua. Ya, jadi ya bisa saja mungkin karena gini ya, panjang umur itu memang ketentuan Allah Maha Kuasa. Tapi kan perawatan kesehatan ini mungkin dengan orang yang mengkonsumsi jamuju ini, ya ini kan dia dalam kondisi fit dan sehat terus ya. Jadi ini yang membuat barangkali jemuju ini pantas untuk direkomendasikan kalau mereka yang mau panjang umur. Iya. Awet muda lagi saya lihat Bung Safwan kan tetap awet muda kan ya. Kemudian kalau laki-laki rutin meminum ini, keperkasaannya akan lebih. Oh, begitu ya. Iya. Karena rempah-rempahnya luar biasa memang. Iya. Oke, demikian ya sahabat Abah Safwan, itulah bincang-bincang pelanggan paling lama air jemuju dari zaman atuk-atuk dulu. Iya. Jadi 100 tahun lebih, ini luar biasa ya. Kemudian inilah dia Ayah Khalis, saya manggilnya Ayah karena beliau panutan saya. Baik sahabat Abah Safwan, kita ngantar ke pelanggan yang berikutnya. Jadi adanya di Masjid Jang Bengkok dan dia ada di dalam, namanya Ibu Rohana. Mari kita masuk ke dalam. Ini dia, Ibu Rohana yang pesen jemuju. Dipesan 5, tapi kita cuma bisa kasih 1. Kenapa? Bagi-bagi, banyak kalian mesen. Enggak, Pak, enggak, Pak, cuma 1 botol bukannya yang ada. Cuma 1 botol. Menyusul. Menyusul katanya. Iya. Oke, sebentar. Mintanya berapa botol? 5. 5 botol. Berbagi kita. Oh, enggak pegang duit, dia Nggak transfer apa-apa, langsung. ya. Jadi kita berbagi. Ini dia, kita antar ke yang berikutnya. Beliau ini sahabat saya waktu kecil. Rumah beliau di sini, rumah saya yang depan itu. Dulu rumah kakek di situ, Tuan Syekh Muhammad Hayat. Sekarang kita tanya-tanya sama Ibu Ana, sejak kapan beliau mengenal jemuju? Dari tahun berapa kenal jemuju? Ya dari lahir lah. Umur 2 tahun. Jadi setahun umur lah. 2 tahun. Jadi tahun-tahun berapa itu? Tahun 66 udah kenal lah. Tahun 64 66. lahir, 66 ada. Tahun 66, 64, 65 udah kenal jemuju. Untuk apa aja obat jemuju ini? Ya semua, segala macam penyakit. Segala macam penyakit ya. Jadi bayangin hampir berapa tahun ya? 50-an tahun lebih sudah kenal dengan jemuju. Ini luar biasa. Jadi jemuju ini nggak main-main, ini obat istimewa. Susah untuk didapatkannya, tapi untuk sahabat-sahabat Abah Safwan mudah-mudahan bisa mendapatkannya. Oke Ana, terima kasih. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, nanti 4 lagi Ini menyusul. yang si ganjel. Dia ganjil. Oh. Terima kasih ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Iya. warahmatullahi Sahabat Abah wabarakatuh. Safwan, Abah Safwan ngantar jemuju ini. Ngantar jemuju untuk sahabat Abah Safwan ya. Pak Haji, apa kabar Pak? Baik, alhamdulillah. Sudah ketemu dengan pelanggan jemuju. Tapi sayangnya sebulan lebih mesennya, hari ini jemujunya baru datang. Pak Haji, mohon maaf Pak Haji. Kemarin baru masak Pak Haji. Terima kasih Baru banyak. disuruh. Alhamdulillah. Mungkin Pak Haji bisa kasih ini, komen dikit Pak Haji. Oke, Abah, terima kasih ya. Selamat datang di rumah saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Dengan saya Batara Surya, merupakan sohib Abah sejak tahun 80. Saya pesan jemuju ini karena penasaran dan permintaan saya sudah 1 bulan yang lalu. Berhubung beliau agak repot memasaknya dan juga baru sehat ya, ini harus antri, kita harus sabar menunggu. Setelah saya nikmati, ada rasa pedar seperti rasa sirih, tapi tidak bertahan lama. Sebentar rasa itu hilang dan aroma mulut kembali normal. Apa yang saya rasakan setelah minum ini adalah keringat langsung keluar.
Artinya dengan air ini mampu memacu metabolisme kita. Yang saya rasakan sekarang adalah batuk di saat tidur nyenyak. Kalau lagi terjaga tak tidur. Obat sudah, periksa sudah, ini mungkin menjadi salah satu jalan keluar atas masalah yang saya alami. Jadi kenapa baru hari ini saya bicara lagi masalah testimoni ya. Ini sejak 80-an kita pergi camping, pergi naik gunung, air ini selalu dibagikan. Tapi tak pula saya baca namanya air jemuju. Kemarin lihat video Abah, baru kita baca, oh rupanya itulah air jemuju yang kita nikmati berpuluh tahun yang lalu. Kita ada di Puncak Siboyak, tidak terasa dingin. Ya Alhamdulillah Bah, terima kasih, semoga ini memberi manfaat buat saya dan buat kita semua yang ingin menikmatinya. Nah, bagaimana cara memesannya? Silahkan nanti hubungi Abah Safwan. Terima kasih. Iya. Baik, sahabat Abah Safwan, kita lihat sudah testimoni langsung. Jadi dia nggak tahu. Waktu kami kuliah dulu, ini sering saya kasih kalau camping, kalau naik gunung, diminumnya. Nah, hari ini beliau begitu muncul video saya yang pertama, tertarik dan langsung pesan. Tapi lebih kurang hampir 1 bulan ya baru saya dikasih. Demikian, terima kasih. Baik sahabat Abah Safwan, nah, kita ngantar lagi nih. Ngantar jemuju lagi ke teman, ke sahabat seperti anak Abah sendiri. Jadi diantar, ditambah lagi dia bonus permen minyak kayu putih. Dia lagi kurang sehat katanya, jadi kita antarkan obat ini. Semoga obat ini bisa bermanfaat, menyembuhkan penyakitnya, menyembuhkan batuknya. Kasihan ya, yang namanya Indra Siregar ini orang baik kali. Ya, sering nyapa, sering negur. Hari ini khusus kita jumpai, kita bawakan air jemuju. Insya Allah air jemuju jodoh baginya. Ayo ikuti terus. Ya, ini dia obatnya. Ini orang yang mau Abah kasih. Ini orang baik, udah macam anak sendiri. Jadi tanggung jawab Abah untuk mengontrolnya, mengontrol kesehatannya ya. Mudah-mudahan dia sehat dengan minum air jemuju. Jadi ini air jemuju, ya. Aturan minumannya itu kalau dia sekitar segini lah kalau minum. Setengah loki. Nanti ada videonya Abah kirimkan. Ini brosurnya, bisa dibaca-baca. Dan ini permen minyak kayu putihnya. Enak, obat enak, pedas sekali juga enggak gitu. Kalau nggak bisa lama, ya. Cuma itu aja, siap-siap kayaknya. Ya, sampai dong. Baik sahabat Abah Safwan, kita mengantar yang terakhir ini, jemuju ini. Yang mesen Pak Iwan, ini legenda juga. Orangnya nyari-nyari sudah lebih kurang 8 bulan. Kita jumpain langsung Pak Iwan, kita tanya-tanya tentang permasalahan jemuju. Assalamualaikum Pak Iwan. Waalaikumsalam Bang. Ini pesanannya baru sampai. Siap, alhamdulillah. Jadi gimana teringat dia bisa pesan jemuju? Kok tahu jemuju baru dimasak? Jadi ini pun memang udah dari kita pun dari lama ini udah cari-cari lagi Bang. Karena ini memang dari kecil orang tua kita mengasih ini kalau kita. Sudah berapa tahun mengenal jemuju? Saya boleh dibilang yang saya dari remaja. Dari remaja karena orang tua saya dulu kalau kita masuk angin, nggak enak, tetap jemuju. Batuk-batuk, demam. Semualah itu penyakit katanya untuk ini antibody lah istilah zaman sekarang dalam body. Nah, jadi kemarin ada pesan kebetulan ibu saya di Jakarta. Ini masalah pandemi COVID segala macam. Dia udah minta sama saya tolong cariin lagi di Medan. Saya cari lagi. Kehilangan jejak sama sekali sampai saya bilang, waduh ini kayaknya udah nggak produksi lagi nih. Nah, berarti kemarin saya dapat lagi kabar bahwa abang sekarang yang lanjutin nerusin. Dari mana dapat informasinya? Dari YouTube? Dari ya biasa kita kadang-kadang. Enggak, informasi ini muncul kembali. Selama ini kan nyari hilang. Ya YouTube itu nomor 1. Kan kita juga cari-cari ini bahwa ini kan termasuk minuman
kita yang keluarga lama ya. Keluarga lama ya. Mungkin. Ada 20-30 tahun? Oh ada lah. Ada ya? Lebih ya? Lebih lah. Lebih. Alhamdulillah. Lebih. Jadi bagaimana perasaan setelah ketemu lagi yang namanya air Jemuju? Alhamdulillah, ini paksa saya akan bilang lagi ke ibu ke saya keluarga lagi ya. Bandung, ini akan barangnya sudah ada. Balik lagi ini akan ke sana karena memang adik saya kalau untuk konsumsi ini kayak air putih dia buat. Air putih, memang kebutuhan keluarga ya. Iya. Ya, jadi rencananya insya Allah minggu depan saya masak lagi. Siap. Sekali masak cuma dapat 25 botol. Siap, Bang. Mulai dari subuh sampai sholat tahajud malam baru selesai dia. Dapatnya 25 botol. Siap. Jadi insya Allah mungkin dalam waktu dekat ya seminggu ini bisa menghubungin kontak saya. Insya Allah akan siapkan Siap, nanti. Bang. Kita tunggu lagi, Bang. Baik sahabat Abah Safwan, itulah dia penggemar lama air Jemuju. Tidak diragukan lagi. Jadi yang tahu ini nggak akan pernah mau lepas dari Jemuju karena obat ini insya Allah ya dapat membantu di bidang kesehatan. Apalagi saat ini sedang COVID. Insya Allah menaikkan imun, bisa membunuh virus-virus yang ada di dalam tubuh. Demikian sahabat Abah Safwan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah beli salak ke tengah pekan. Jangan lupa ke Pajak Senen. Kalau dah buka channel Abah Safwan, jangan lupa subscribe, like, and comment. Iya, betul.